Hello guys, welcome back to my channel KHASI FF Information. Saya sen ngeliat ke video nak garina ba akalatrik kan poi ka return jong ka Heist money atip bon na pp kwa ikne ka bundle te tongin peit aka de nyo nang ne. Peit nang ne bundles ketuk ke bundles te ngam ibang re namar ngam jura karakter ada kentai te tapi itenar kini bundle te spin namar daong spin ya ke AWM te ke AWM kam dan rate of kam rate of air te dan kam re nam tak AWM lada itenar tang kini ke bundle sih dari ngate ngam jura karakter ada kentai te sakawai ke leakage ke bang iya ba anda ladap update nang ne karakter ru ken change ye ki ability jong ki yo chrono khamtam te kane ka ability jong ka ba ong ba lada chrono open mi ye shield jong or long shu ban siat ye enemy te gitu ki ba syaira chrono naruk mentah hap change na karakter dai sakawai ngakwa ban itu epi kumbang lai itu lupa epi na do bastang ba hakala tarik jong Desember ka Heist money kan ban return biang haka Indian server ka ba kikhat ka Plan Bermuda 2.0 te tip bon na prang jong pi ki ba kwa kene ka bundles te kene ngan batai melumala ngimpat yo raya ka plan kumnon yo kene rai kene kledo ka de top bundles ni haban spin tharai te kene showroom te collect bank note kene ngin yo naka loot box andang ila dap kills ye ki enemy te ne login reward ne ka hap la kai kene ka ban yo kene softboard ne login reward jong parachute kene ka sport car te kanwan ru ka mod jong ka money heist lene ka heist money ka ba ni yo ka mas andang dap la kai but ni kan ai kene ka UMP box lightly pan but craftland custom but kamas te la da pikwa bangan ai shu ki video kum kine but hakala tarik ru ngan ai shu ki video namar kan poi bon commission ngan pen EP kum no ban pendap commission te like ba subscribe khnang ba andang la upload ek video ba pendap mission kan poi ba shpi te sa share ke perlok jongpi khnang ba la ban wan ra shu shpi kum kine ki video ya ki ba sawan te like ba subscribe press your bell icon te KHUBLEI SHIBUN tata bye bye see you in next video.